zwłaszcza tych, które są częścią krajowego systemu ratownictwa przez wiele lat, przez wiele ostatnich lat, przy wsparciu różnych sił rządowych, ale też i samorządów, a zwłaszcza samorządów gminnych. Kłaniam się wszystkim wójtom, burmistrzom, którzy dbają o swoje ochotnicze straże pożarne. Państwo uzupełniliście pojazdy, o pojazdy ciężkie, o pojazdy lekkie, pojazdy średnie. Pewno jeszcze wielu ochotniczych strażach pożarnych są takie potrzeby, ale my dedykujemy tę pomoc nie tylko dla ochotniczych straży pożarnych, które są w krajowym systemie ratownictwa. Wiemy o tym, że również inne ochotnicze straże pożarne mają również niemałe potrzeby. Dzisiaj jest druga tura, bo tak wcześniej, jak powiedziałem, to w Zabceli podpisywaliśmy umowy. Dzisiaj będziemy z Chmielnem, z Kartuzami, Sierakowicami, z Sonolinem, z Tężycą, z Sulęczynem, Żukowem, Karsinem, Kościerzyną, Nową Karczmą, Starą Kiszewą. Nawet jeśli wójtów nie ma, to będziemy podpisywać w ciągu najbliższych kilku dni, uzupełniać te podpisy. I na samym końcu chcę tutaj powiedzieć o takim pewnym przypadku, się niedawno dowiedziałem, o takim przypadku, choć w takim przypadku oczywiście każdy z Was ma w swojej historii swojego życia, swojej działalności, w straży pożarnej całe mnóstwo. Ale z ostatnich, można by powiedzieć, tygodni, kiedy pojechałem do gminy Karsin i dowiaduję się w Borsku, że tam się pojawił w takiej eleganckiej rezydencji pożar w kuchni. Czasami zwykłe zwarcie instalacji powoduje, jak wiecie, pożar. I tam była najprawdopodobniej taka właśnie sytuacja. Powiedzieli ci ludzie, którzy nie funkcjonują w służbie publicznej, tak jak my, nie mają do czynienia z wieloma wójtami, ze strażakami. Powiedzieli, że byli po prostu pod wielkim wrażeniem, jak w 7 minut pojawił się zastęp straży pożarnej i przystąpił do gaszenia. To jest naprawdę ogromny, mówią, w jaki sposób trzeba by było wspomóc takie straże pożarne. Jak bardzo ludzie jednak odbierają w tych sytuacjach newralgicznych waszą pomoc. Jakie to jest niezwykle ważne. To była te zdania, ta opinia była po prostu ogromną pochwałą dla tych strażaków, którzy z Karsina do Borska wcale nie mają tak blisko. Ale potrafili się zebrać? No tak, ale wiesz, zbierz się teraz, Romek, zwłaszcza na wsi, to są dużo większe odległości i przyjedź na miejsce i bądź gotowy do akcji. Potrafiliście to zrobić i ja wierzę, że nie tylko ta jednostka ochotniczej straży pożarnej, ale pozostałe również są w stanie to uczynić. Szanowni Państwo druhowie, samorządowcy, ja tylko chciałbym kilku słów powiedzieć, że powiat kartuski przyjął taką politykę w samorządzie, że pomagamy strażakom w tych newralgicznych sprawach, bo wiemy, że nasi samorządowcy są hojni w stosunku do swoich ochotniczych straży pożarnych, wydatkują duże pieniądze, ale wszystkie podania, które do nas do tej pory na pomoc w zakupie samochodów, czy to ciężkich, czy lekkich, były przez powiat kartuski zrealizowane. Staramy się pomagać co roku kilku samorządom, które do nas aplikują, a poza tym też mniejsze środki na pewne działania, wyposażenie oczywiście realizujemy. Daliśmy udział także w tym projekcie marszałkowskim odnośnie wyposażenia w agregaty prądotwórcze, stacje pogodowe czy syreny sygnalizacyjne. Także myślę, że tutaj cały czas widzimy i doceniamy tę Waszą działalność, bo oczywiście Państwowa Powiatowa Straż Pożarna działa w zakresie swoich obowiązków i kompetencji, natomiast bez współpracy i połączenia sił z OSP ciężko byłoby mówić o bezpieczeństwie powiatu, a nam na bezpieczeństwie powiatu zależy i zawsze jesteśmy otwarci i chcemy współpracować, bo ta współpraca daje wielkie efekty. Dziękuję bardzo. Panie Starosto, Panie Przewodniczący, Panowie Wójtowie, Panie Burmistrzu, chciałbym rzeczywiście powiedzieć, że cieszę się z tej decyzji Pana Marszałka Zarządu, że te pieniążki właśnie są dzielone na straże ochotnicze, bo nie tak dawno jak w piątek rozmawiałem z kierowcą ze straży zawodowej z Gdańska, mieszka w Golęczynie, i mówił, jakie są problemy u nich z finansami na takie wyposażenie, na buty i tym podobnie. To aż niewiarygodne, że takie mają ograniczenia straży zawodowej. Kiedyś tego nie było, a w tej chwili jest. Także te pieniążki na pewno się przydadzą, bo jak tutaj Pan Przewodniczący mówił, ta każda złotówka jest przynajmniej podwojona i z tego się bardzo cieszymy, bo
samorządy rzeczywiście z ochotnikami te pieniądze w dany sposób wykorzystają. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, żeby właśnie wszystko dobrze układało, a nawałnica rzeczywiście była takim wspólnym mianownikiem, że duży wysiłek. Ja mówię, żeby nie ochotnicy, ja też tam byłem, bo woziliśmy z kolegą z Koniski wodę i właśnie zupy, posiłki woziliśmy. I żeby nie ochotnicy, to naprawdę byłoby dużo gorzej. Wojsko, które się obudziło niestety, ale o 2 dni za późno. Nie? Bo wojsko było zawsze na pierwszej linii, a tutaj właśnie ochotnicy były, dlatego jeszcze raz dziękuję Wam za ten wysiłek, bo mówię, to była klęska tego regionu. Dziękuję bardzo.